Hai, assalamualaikum, selamat pagi ya guys ya. Hari ini hari Jumat. Nak buka lampu ni macam mana? Ya kan nanti ada 4 lah dek, 1, 2, 3, 4 lampu. Ada 2. Ini dekat belakang rumah ya guys ya. Ini baru balik ambil apit. Kenapa tak boleh masuk rumah? Ya kan belum siap. Dah siap kan semua ni? Ni dulu tuh ini ya guys ya, tak terjaga. Sekarang dah dijaga. Banyak daun kat sini kan, Mak? Iya, dah di dah dicat, lepas tu dah dikasih lampu semua ya guys ya. Dah siap, tapi belum lagi siap. Dia nak letak apa tu? Benda apa, Mak? Dah siap, bolehlah masuk. Iyalah. Tapi belum. Kenapa? Mak tak apa lagi. Belum diresmikan. Bismillah apa? Tu ada pas sekolah. Okey, hari ini hari Jumaat. Saya tak pasti video ini saya nak upload bila. Nanti suruh suami cek dululah kan layak diupload ke tidak gitu ya guys. Sebab kan sekarang kan tengah panas-panasnya, tengah viral si TikToker Indonesia yang namanya Jantung Pisang tuh, yang dekat Malaysia. Dia bergaduh dengan salah satu staf KBRI yang ada di Malaysia kan. Sampai akak tu buat report polis bagai itu kan. Tapi kalau menurut saya memang harus patutlah buat report polis, sebab salah satu staf itu kan dah memfitnah kan. Jadi memang patutlah kalau buat report polis. Jadi saya tu sokonglah dengan akak Jantung Pisang tu gitu ya guys ya. Dan semenjak viralnya itu tu saya jadi ingat ternyata saya fikir itu saya je yang ada masalah dengan staf KBRI gitu. Ternyata tu ramai ya guys ya. Semenjak viralnya si akak Jantung Pisang yang bergaduh tu kan dengan staf tu kan. Jadi ramai yang bersuara. Ternyata ramai yang bermasalah dengan KBRI gitu ya guys ya. Jadi bukan saya je, tapi tak apa, dekat sini saya tak nak sebut nama siapa, cuma saya nak bercerita pengalaman saya masa saya tu dihina dengan salah satu staf KBRI yang ada dekat Kuala Lumpur gitu. Jadi kisahnya gini ya guys ya. Tahun 2011 ni ceritanya tu dah lama sebenarnya, tapi saya tu ingat balik angkara akak Jantung Pisang tu. Jadi saya ingat balik gitu ya guys ya. Jadi gini, masa tu tahun 2011 saya baru balik dari Indonesia. Saya baru nikah dengan suami saya di Indonesia. Terus saya datang ke Malaysia tu nak mengesahkan buku nikah gitu dekat kedutaan. Dan tahun 2011 waktu itu tu kan belum ada online, belum ada booking secara online gitu. Kecuali kalau sekarang kan dah canggih, zamannya dah canggih, dah moden itu. Jadi kalau nak pergi kedutaan tu kena booking dulu. Nanti pihak kedutaan akan bagi tarikh, dan tarikh tu nanti kita datang. Jadi prosesnya itu tak lama gitu. Dan kalau dulu kan tak ada. Dulu tu saya pergi awal pagi, terus langsung sampai sana tu padahal pukul 7, tapi dah ramai gitu ya guys, dah ramai. Dan dekat situ terus langsung saya pergi ke security, dan security tu tanya nak buat apa gitu. Dan saya cakap nak mengesahkan buku nikah. Terus langsung dikasih lah satu keping kertas borang kalau kat sini tu sebenarnya borang, suruh isi borang itu dan dikasih nombor gitu. Dan saya rasa tunggu sekitar 3 atau 4 jam macam tu lah tunggu, sebab memang ramai betul. Hari Isnin tu memang ramai betul ya guys ya. Sebab biasalah kan kalau hari Isnin kan penuh gitu, jadi agak lama dekat situ. Dan akhirnya selama saya tunggu 3-4 jam tu dipanggil lah nombor saya kan. Saya dipanggil dekat kaunter, dan dekat kaunter tu yang menangani saya tu lelaki ya guys, saya sekitar umur 30-an macam tu lah gitu, umur 30-an. Dan dia tak tengok, saya bagi borang dengan buku nikah,
tapi dia tak tengok buku nikah, dia tengok kertas itu. Kertas tu langsung dia baca sikit je, dia baca sikit, oh ni mengesahkan buku nikah. Dia tanya, oh mau mengesahkan buku nikah ya? Ya, saya mau mengesahkan buku nikah. Saya jawab macam tu. Terus dia cakap, mbaknya orang mana? Orang Indonesia. Ya, saya orang Indonesia pak, saya orang Indonesia itu. Terus langsung dalam hati saya tu fikir, kenapa sampai tanya saya orang Indonesia, kan dah tahu saya bawa pasport apa semua kan. Kecuali kalau saya orang Rusia, mestilah saya pergi kedutaan Rusia gitu. Tapi tak apalah. Dan betapa terkejutnya ya guys, terkejutnya langsung dia jawab, dia cakap macam ni, dia cakap mau kahwin dengan Bangla ya gitu ya guys ya. Dia tak tengok saya, tak tengok apa buku nikah, terus langsung ngegas macam tu ya guys. Terkejut, sumpah terkejut. Nama kayu tu. Mana? Hujan. Hujan. Hujan ya guys. Aduh, hujan pula guys. Okey lah, saya nanti kita sambung dekat atas lah. Saya nak naik dulu hujan ya guys. Hujan. Kita sambung lah nanti dekat atas. Hujan Hujan ya guys. Jom balik hujan. Tak jadi hujan pun. Dia lari-lari tak jadi hujan kan. Sikit dia tak apa. Tadi sepatutnya tak apalah kan. Tak apalah, kita duduk depan rumah. Mama, apa boleh apa? Okey, kita lanjut. Tadi hujan ya guys ya. Okey. Jadi sini gini ya, saya tu terkejut bila salah satu staff itu dia kata, kenapa mbak ni mau ya kahwin dengan Bangla? Kan selalunya kan perempuan Indonesia yang kahwin dengan Bangla itu dah nikah siri, bukan nikah betul-betul. Kenapa mbaknya sampai mau nikah betul-betul? Apa yang namanya, biasalah kan, namanya cinta mati. Dia bilang gitu ya guys. Dia cakap macam tu. Saya tu diam je, saya diam sebab saya tak merasa kahwin dengan Bangla, makanya saya diam gitu kan. Saya fikir dia tengah cakap dengan orang sebelah kan, sebab ada salah satu ibu-ibu dekat sebelah tu kan. Saya fikir kan tengah cakap dengan orang tu kan, makanya saya diam. Tapi dia marah ya guys. Dia keprak meja dengan buku nikah saya tu, keprak gitu. Terus kenapa kamu diam? Aku ni lagi ngomong sama kamu, kenapa kamu diam gitu ya guys. Dia cakap gitu dengan saya. Dia cakap, ya jawablah pertanyaan saya. Dia cakap gitu. Lepas tu saya jawablah, saya diamlah pak, sebab saya bukan kahwin dengan orang Bangla, saya kahwin dengan orang Malaysia. Cuba bapak buka buku nikah saya cakap macam tu. Tapi dia marah langsung, dia marah, katanya saya tu menjawab lagi gini marah. Terus langsung saya dialihkan ke atau dihalau, suruh pergi ke kaunter sebelah ya guys. Suruh pergilah ke kaunter sebelah tu, pergi kaunter seterusnya, jangan dengan saya, malas aku layan dengan kau. Dia cakap macam tu ya guys. Dia cakap macam tu. Okey, saya cakap macam tu lah kan. Terus akhirnya saya pindah ke kaunter sebelah yang ditangani ibu-ibu tadi tu, dan suami saya datang sebab dia nampak dari situ, dari tempat duduk tu nampak saya dikertak gitu kan. Akhirnya suami saya datang. Kenapa ni? Dia cakap, apa masalah? Suami cakap macam tu. Terus si ibu-ibu itu cakap, minta maaf ya pak, ini ada masalah kecil gitu. Dia cakap gitu. Tapi kenapa sampai bentak-bentak? Si suami cakap macam tu. Terus yang lelaki itu pada dia tengok buku nikah saya, bukannya minta maaf ya guys ya, tapi tidak, dia tak minta maaf langsung buku nikah saya dengan borang tu dialihkan dengan ibu-ibu itu yang menangani saya tu, dan langsung belah gitu je. Jadi dia tak minta maaf, tak dia apa. Terus akhirnya suami saya duduk sekali dengan saya situ. Dia tak tinggalkan saya. Duduk sekali dengan situ. Lepas tu selesailah. Terus langsung mau balik tu, dah siap. Baru ibu-ibu tu minta maaf lagi. Minta maaf sekali lagi, minta maaf ya bapak, ibu. Dia cakapnya tu, enggak apa-apa. Saya cakap macam tu lah kan. Sebab yang salah tu bukan ibu-ibu itu, tapi si staf lelaki itu gitu. Tapi kenapa dia tak minta maaf gitu ya guys ya. Jadi kenapa kalau dia ada masalah dengan orang lain, janganlah dilampiaskan dengan ini kan. Mungkin saya rasa mungkin dia penat ataupun pening sebab ramai sangat, masa tu kan ramai sangat. Tapi janganlah sampai marah-marah gitu. Yang saya tahu, bekerja dengan yang melibatkan dengan negara itu kan, orangnya itu harus sopan,
kan, harus sopan, harus beradab kan. Jadi apa lah, saya tak tahu nak cakap apa ya guys ya. Ternyata rupa-rupanya itu bukan saya je yang punya masalah dengan staff macam tu ya guys ya. Rupanya banyak ya guys ya. Saya tengok scroll TikTok ramai yang mengeluh dengan pekerja-pekerja KPRI yang ada di Malaysia itu ya guys ya. Memang tak semua buruk ya guys ya, tak semua perangai buruk macam tu kan. Tapi kan sepatutnya sebagai pegawai kedutaan itu kan sepatutnya bercakaplah elok. Memang saya tahu di Malaysia ramai perempuan Indonesia yang berpacaran atau berkahwin dengan Bangla itu memang ramai, tapi tak semua ya guys ya, tak semua. Jadi tak semua perempuan Indonesia itu jahat di Malaysia ya guys ya. Tak semua perempuan yang ada di Malaysia itu jahat itu tak semua. Jangan salah. Jadi memang betul ada segelintir orang Indonesia yang berpacaran dengan Bangla ataupun yang berkahwin, apalagi yang baru-baru ini yang kantoi maid pembantu rumah Indonesia tu kan, yang pembantu rumah Indonesia yang bekerja dengan dokter tu kan, yang ketahuan bawa masuk lelaki Bangla itu kan, sampai heboh itu kan. Itu pun ada, memang betul. Tapi tak semua ya guys ya, tak semua perempuan Indonesia teruk macam tu ya guys ya, tak semua. Jadi macam ni ya guys ya. Ada yang komen waktu itu dengan saya, katanya angkara kejadian itu, jadi perempuan-perempuan Indonesia yang kerja di Malaysia itu satu Malaysia itu terdampak, jadi kena gitu. Padahal yang kena satu, jadi yang orang lain pun kena juga gitu ya. Jadi sekali lagi saya tegaskan, tak semua orang Indonesia, perempuan Indonesia yang kerja di Malaysia itu jahat gitu ya guys ya. Tak semua gitu ya guys ya. Jadi tolonglah untuk staf-staf KPRI itu bersikaplah dengan yang baik, bersopan santun, layani orang-orang tu dengan baik gitu ya guys ya. Janganlah suka panas, kalaupun tengah panas ataupun tengah marah, janganlah sampai macam tu kan. Nasib baik ni tahun 2011 belum ada viral sampai ke TikTok apa. Cuba kalau saya zaman moden dah ada TikTok, saya dah ambil video dah gitu kan. Tapi tak apalah, saya tak nak sebutlah namanya siapa, saya pun dah lupa kan, orangnya macam mana pun saya lupa, cuman sekitar umur 30-an gitu ya guys ya. Jadi menurut saya tolong jagalah. Kalaupun macam ni lah, contoh macam yang bergaduh dengan si akak cantung pisang tu kan, itu kan kalau buat live kan selalunya disenggol itu kan, si sampai fitnah akak itu kan, sampai fitnah apa kan. Sepatutnya kalau pekerja KPRI itu yang membahas tentang kedutaan, siapa yang nak buat permit lah, siapa yang nak sambung lah, inilah itu, siapa yang nak buat surat nak balik Indonesia lah kan gitu. Bukan yang live-nya yang live apa yang tak baik gitu kan, tak elok macam tu gitu. Itulah pesan saya. Semoga lah selepas ni, selepas viralnya si akak jantung pisang yang sampai buat report tu, harap-harap ke depannya tu lebih berhati-hatilah kalau nak bercakap gitu. Itulah sharing saya ya guys ya, itu sharing saya, dan saya minta maaf kalau saya terkasar bahasa ya guys ya. Dan saya haraplah kan selepas ni tak adalah yang staf-staf KPRI yang bermasalah itu. Harap tak ada lah kan. Cukuplah itu je lah kan, sama tengah viral hari tu kan, cukuplah itu je, orang tu je lah kan. Okeylah, terima kasih yang sudah mendengarkan cerita saya. Semoga kalian semua diberikan kesehatan, dipanjangkan umur, dan dipermudahkan segala urusannya. Oke, jumpa lagi di video selanjutnya. Bye, assalamualaikum.